Agnieszka Kuźmicka, Twój specjalista w zakresie BHP. Witam Cię serdecznie w kolejnej lekcji. Z tej lekcji dowiesz się o obowiązkach pracodawcy i osoby kierującej. Zapraszam do wysłuchania. Zacznijmy od tego, jakie obowiązki ma pracodawca. Warto pamiętać, że to pracodawca ponosi odpowiedzialność za stan bezpieczeństwa i higieny pracy w zakładzie. Zgodnie właśnie z artykułem 207 paragraf 1 Kodeksu pracy. Ponadto pracodawca jest obowiązany chronić zdrowie i życie pracowników przez zapewnienie bezpiecznych i higienicznych warunków pracy przy odpowiednim wykorzystaniu osiągnięć nauki oraz techniki. W szczególności jest zobowiązany, aby organizować pracę w sposób zapewniający bezpieczne warunki pracy, zapewniać przestrzeganie w zakładzie pracy przepisów oraz zasad bezpieczeństwa, wydawać polecenia usunięcia uchybień w tym zakresie oraz kontrolować wykonanie poleceń, reagować na potrzeby w zakresie zapewnienia bezpieczeństwa, higieny pracy oraz dostosowywać środki podejmowane w celu doskonalenia istniejącego poziomu ochrony zdrowia i życia pracowników, biorąc pod uwagę zmieniające się warunki wykonywania pracy, zapewnić rozwój spójnej polityki zapobiegającej wypadkom przy pracy, chorobom zawodowym, uwzględniającej zagadnienia techniczne, organizację pracy, warunki pracy, stosunki społeczne oraz wpływ czynników środowiska pracy, uwzględniać ochronę zdrowia młodocianych, osób, pracownic w ciąży, karmiących dziecko piersią oraz osób niepełnosprawnych, a także zapewniać wykonanie nakazów, wystąpień, decyzji, zarządzeń wydawanych przez organy nadzoru nad warunkami pracy i zapewniać wykonanie zaleceń społecznego inspektora pracy. Pracodawca oraz osoba kierująca pracownikami są obowiązani znać w zakresie niezbędnym do wykonywania ciążących na nich obowiązków przepisy o ochronie pracy, w tym przepisy oraz zasady bezpieczeństwa pracy. Ponadto warto wskazać też, że pracodawca jest obowiązany przekazywać informacje pracownikom o zagrożeniach dla zdrowia, życia występujących w zakładzie pracy, działaniach ochronnych i zapobiegawczych podjętych w celu wyeliminowania lub ograniczenia zagrożeń, w tym też właśnie pracowników, którzy zostali wyznaczeni do udzielania pierwszej pomocy oraz wykonywania działań w zakresie zwalczania pożarów i ewakuacji pracowników. Być może jesteś na tym kursie i nie jesteś pracodawcą, ale osobą kierującą pracownikami. Warto wiedzieć również, że jako osoba kierująca pracownikami masz więcej obowiązków niż standardowo ma pracownik w zakresie bezpieczeństwa pracy. Zgodnie z artykułem 212 Kodeksu pracy jesteś zobowiązana do organizacji stanowiska pracy zgodnie z przepisami BHP, dbanie o sprawność środków ochrony indywidualnej, a także żeby pracownicy stosowali zgodnie z przeznaczeniem, organizować, przygotowywać, prowadzić pracę uwzględniając zabezpieczenie przed wypadkami, chorobami czy też innymi chorobami związanymi ze środowiskiem pracy, dbać o bezpieczny stan pomieszczeń pracy, wyposażenia technicznego, a także stosowania środków ochrony zbiorowej, egzekwować przestrzeganie przez pracowników przepisów i zasad BHP, zapewniać wykonanie zaleceń lekarza, który sprawuje opiekę zdrowotną nad pracownikami. Warto pamiętać, że w razie stwierdzenia bezpośredniego zagrożenia dla życia lub zdrowia pracowników, jako osoba kierująca jesteś zobowiązana do niezwłocznego wstrzymania prac i podjęcia działań w celu usunięcia tego zagrożenia. Organizacja stanowiska pracy to też bardzo istotna kwestia, o której warto wspomnieć. Stanowiska pracy powinny być urządzone stosownie do rodzaju wykonywanych czynności oraz psychofizycznych właściwości pracowników, przy czym wymiary wolnej, niezajętej powierzchni przez urządzenia powinny zapewniać pracownikom swobodę ruchu wystarczającą do wykonywania pracy w sposób bezpieczny, a także z uwzględnieniem zasad ergonomii. Stanowiska pracy, na których występuje ryzyko pożaru, wybuchu, upadku lub wyrzucenia przedmiotów albo pojawienia się czynników szkodliwych dla zdrowia lub niebezpiecznych, powinny być zaopatrzone w odpowiednie urządzenia ochronne.
Stanowiska pracy znajdujące się na zewnątrz pomieszczeń powinny być tak usytuowane i zorganizowane, aby pracownicy byli chronieni przed zagrożeniami związanymi w szczególności z warunkami atmosferycznymi, w tym opadami, niską lub wysoką temperaturą, silnym wiatrem czy też spadającymi przedmiotami, ze szkodliwym dla zdrowia hałasem, jak również szkodliwymi gazami, parami lub pyłami. W razie niebezpieczeństwa powinno być możliwe opuszczenie stanowisk pracy przez pracowników lub w razie potrzeby udzielenie im szybkiej pomocy. Niedopuszczalne jest też wyposażenie stanowisk pracy w maszyny i inne urządzenia techniczne, które nie spełniają wymagań dotyczących oceny zgodności określonych w odrębnych przepisach. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam Ciebie do kolejnej lekcji.